N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Hámark, hollur félagi. Jæja Einar, mjög marga tapina í kvöld. Það lítur að vera gríðarlega svekkjandi. Þið eru svo sem í baráttvinni annað fyrsta sætið og eru kannski þá að missa núna haukana hvað oflangt frá okkur. Já, við svo sem höfum ekkert verið að horfa haukana. Við höfum ekki talið það væri talið raun eftir að ná þeim. Þannig að við erum fyrst og fremst okkar markmið snúa því að ná í annað sætið og hérna framarðir nú á laugardaginn þannig að við komum tveim stigum eftir okkur þannig að þetta var gríðarlega hérna slæmt tap fyrir okkur. Þið eru slakir í fyrri hálfleik og eru þarna fjórum mörkum undir í hálfleik og náið þeim síðan í miðbik hálfleiksins og bara þá svona eiginlega gefið eftir hvað gerðist. Ja, mér fannst við bara í 4-5 mínútur fannst mér við vera betri inn í seinni hálfleik. Við vorum eins og segja fjórum undir og erum fljótir að jafna þetta og erum komin yfir hérna þegar 8 mínútur eftir að leiknum og hérna eftir það bara hrinnur okkar leikur og við spilum bara alveg eins og ég veit ekki hvað og hérna það bara mjög erfitt að sætta sig við það að geta ekki klára svona leik. Var þreytan að ná forustu aðgreiningana? Var hún að segja til sín henni í lokin? Nei, það var enginn að vera þreyttur í FH-liðinu. Það er afsökun sem við munum aldrei bera fyrir okkur. 15. nóvember, það sé sem tapikar, móti Akureyri og ykkur er gengið illa þessar leiktíð móti Akureyringunum. Eru þið með eitthvað takk á eitthvað núna? Myndirðu segja það? Ég veit ekki, svo sem pæla ekki til því. Við hérna unnum þá í deildabikarnum örglega og hérna en þessi töp núna í byggandum og deildinni hefur vega þungt og hérna og við erum mjög ósáttir við okkar spilamennskun í dag. Fyrir hálfleikurinn var afleitur og síðan kemur hérna 8 mínútur kafli í lokin. Þannig að meiri hlutan leiknum erum við bara að spila illa og hérna til þess að vinna svona lið þá þurfum við að gera betur. En það er hvað Afturlendingin næsta leik? Það er ekkert annað en sigur sem kemur greina þar hjá okkur og... Nei, við erum bara heima öllu þar og hérna viljum ekki búa til einhverju taprínu og við þurfum bara virkilega að skoða okkur mál núna því að spilamennskan var langt frá því að vera ásveitanleg. Herra, Magna, þakka ekki helverða. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.